dóigh hana An Scoil. Ho, ho, ho. Hasí me sé ina Nollag, is Scoil Bhun Bhig, ar fed 2 mbliana hain. Chunne agad a hógailt don Scoil fa chunne na pháiste díreach. Tá pháiste Scoil Bhun Bhig agus siad cuidiú mbliana agus dóigh me se tuair buíochas aráist, chunne cuidiú a siad fríd na bbliantaí a bhí siad an seo. Mar teasa go fáim dearige an rinne deachach ar a drochhar ní bhíon go leorrán na bhíon na teasa gin ligún na costais I cheol an airde, costais lectras agus agus mar sin. Agus caiimiid inne mar oireann agus mar phobal scala aige a chruinniú le banna sin a líonú. Tá cuidiú ón taobh lig, bhín fear chéile agus móach bhín siad an seo tógailt rud a bhí troma agus genú raibh, but maníon láran bhín si an seo ahan bblian bhín si an seo cuidiú lom agus tá si fíor táhairta le cuidiú lom. Bhíon mar cuidiú le mámaí ó bhí mar 5 bliain d'aois. Tá cuidmhór rudaí an seo agus aithríonn se a han bliain. Bhíon cuidmhór rudaí cosmar álín smuidú, réigean, máisiú an Nollag, agus ahan ceangal rud. Be cuairtear mór speisialta againn agus sin dadín na Nollag agus na pháistí súil go mór lei sin. Is éittíon seo tá se mar chat dadín na Nollag an tá se olbhí agus cóirí sos go deas den Nollag na pháistí scalaí a théin. A dulbhíon éit an seo go deas. Tá muid was an seo a Scoil Bhun Bhig aniu agus tá mar súil go mór le léad a pháistí hatasta agus be siad a ginse dúsa tí tanig í bhaine Nollag. Tá mar lig réim a héananig tá rúdal fogad na réimpiús hena lig tá sin na lig an far maiir. Hart fan páisio muid léir cuidiú na grón ha chun se dúisinaí dún hain ina agus gan iad ní bh mé eilta seo a dhéanú agus dún cránthragan fásta haine coppla dúis mór. Bhilm sa buíochas an pobl na scala higann seo ar an takeíad dúine an bhliain agus na múnsearí agus forann na scala omlan agus Tracey agus na daoine le go bhí na cuidiú an seo. Bhilm just Nollag hana a ghuiar a hanané an bhaon sin, suasam go mé siad deasa go bhfuil. Bhainne me soltas é go mór mar tá a cuidiú le Scoil bhí me is líon ar bhí me bug. Nuair tá maithair iontach Beidir ghlachaí mise páirt sací sin nuair tá si ré. Bhilm buíochas a thuirt ba ahan inne cuidiú lom ahan bbliana a thugann an tam agus a díhilt a pháiste le dhéanú go speisialta agus Nollag chuna dahan inne. Tá nig í teanamart ceann so go mí fáine na réimpiús na níhéanaí agus rúpa fáine santa pháiste, tá mar héanaí daíocht mar agus ní bheith mé ceíh ní bheith mé í baidí ba ar pláice más anút. Tá bhí mar ag seo í an Nollag ná maiisio.